Servus, ich bin's und wo is mei Gasmask? Ah. Prost. So. So e kleines Gasmaskerl zwischendurch gehört schon mal dazu, tät ich sagen. Genau. So, dann haben wir jetzt quasi in der Folge 15 und unser Zaun is fertig. Und da haben immer noch unsere super sinnvollen Fallen. Machen wir das da noch mit zu. Also das is echt blöd, dass du fast genau in der richtigen Position sein musst, damit's den da erwischt. Aber gut. So. Dann hauen wir den da noch einmal kaputt. Give me all you got. So. Oh, wir haben keine Stecker mehr. Warte mal, dann klauen wir uns da mal was. Vier langen für den Anfang. Stellen wir das mal wieder auf. Das hab ich jetzt natürlich zugemacht und weiß nimmer, wo wir rein müssen. Da haben wir. So. Dann hängen wir da. Passt, die sind fertig. Dann kann ich jetzt die quasi nehmen und später mal futtern. Das is geilst. Dann hängen wir uns den auch noch auf. Auf jeden Fall. So. Und den nehmen wir uns jetzt. Jetzt warte mal, wo is jetzt der? Scheißdreck. Wo is denn der? Ich hab gemeint, den kann ich jetzt so fressen. Twix? Was is denn da los? Schade. Na, wir hängen jetzt da keinen Fuß auf. Gut, dann warten wir halt noch. Und der da? Was is mit dem? Kann man den schon futtern? Auch nicht. Okay, dann nicht. Geht wirklich nicht. So ein Dreck. Dann bleibt's halt dabei, gell? Hilft's auch nicht. So, haben wir da schon was? Da blüht noch nix. Gut, Wasser haben wir natürlich auch wieder keins. Dann tät ich sagen, ach, mal eine kurze Zwischenfrage. Wir haben jetzt da ein Sackel für Beeren, ein Sackel für Steckern. Gibt's ein Sackel für Wasser auch? Das war jetzt obergeil. Hey, das auf jeder. So, schauen wir gleich mal. Da, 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 da. Wo war der Schmarrn? Oh, Grütze, alle. Is das da irgendwo? Oh, da haben wir schon mal auf einem guten Weg. Waterskin. Ah, da brauchen wir zwei Rehhäute und, na, ein Seil. Schauen wir mal, haben wir da sowas da? Nein, falsch, falsch. Zweimal Reh, das is auch voll geil, ey. Und dann braucht man nur noch ein Seil, haben wir keins mehr da. Ja, gut. Ach, die da mal weg. Wie viel braucht man für ein Seil noch mehr? Ah, wurscht. Gut. Dann hauen wir uns das einmal rein da. Hey, voll geil. Super. Kann man da noch irgendwas machen draus? Nö. Gut. Is recht. Dann holen wir uns jetzt an. Scheiße, ich glaub, die Sonn geht die unter oder geht's auf? Na, sehen wir dann schon. Genau, das kann man auch mal wieder mitnehmen da. Bissel Harzen. Ah. So, dann gehen wir mal wieder zu so einem Teich. Vielleicht findet man ja Deichkind. Wo war jetzt das Teil nochmal? Is da was dran? Schade. Das hat grad vielversprechend ausgeschaut. Ah, hilft nicht. Zwar, da plätschert's doch irgendwo. Ach, wir haben ja da wieder. Is da nicht sonst irgendwo ein Teich? Ah, da, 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 da. Wo haben wir den? Ach, scheiße. Ich wollt auf Map. Genau, do is der, ja gut, dann gehn mer halt zu eam owi. Mir jetzt aa sacki. Awwer vielleicht net vun do. Un es wird finster, des gfallt mer wirklich net. So, jetzt werd er mir bestimmt gleich davollen, so wie er mich kennt. Ja, net emol. Mir wurscht, ob du verreckst. So. Hammer des? Könne mer jetzt do unsern, den do mol equippen. Is jetzt der voll oder was? Ah, okay. Ah, do steht's eh drum, wie viel Wasser dass mer drin haben. Mir hammer bei 100 Prozent. Sehr geil. Gut, dann rushen mer jetzt auf jeden Fall mol wieder zurück. Hoffentlich kummt jetzt kaa Besuch net, weil des muss jetzt echt net sei. Ich hätt aa gar kaan Kuche un kaan Kaffee net. Is mir aa alles ausgange, also hilft net. Der is aa schun emol schneller grennt, oder täuscht mich des? Der Zipfelklatscher, der. Ah, do kann ma auf jeden Fall zumache. So. Speichern. Fange mer mol vun vorn an. Net, dass mer do in en Schmarrn kommen. Dann übernachte mer mol gemütlich. Hopp, fundig. So, war jetzt interessant, wie viel dass er do aussauft. 30 Prozent ungefähr. Ja, passt. Wunderbar. Oh ja, des schmeckt em net so. Ja, puh, mir aa sacki. Oder muss ma do noch e Feier drunter legen? Aa net, oder? Bissel Trockenfleisch. Des werd se so aa hiebringe. Ah, haue mer do emol ebbes auf en Grill do. Was hammer denn do so alles drin? Eh nur den. Wurscht. Hau auf, den Schmodder. Den Fuß, könne mer den irgendwo brauche für unsere Totems? Oder für unser einziges Totem? Nope. Un e zwoats mag ich mer jetzt aa net mache, do bin ich aa zu fei. Dann fresse mer halt mol wieder Fuß. Wie viel hält mer denn do noch an? Ah, die zwo Klangene. Dabei schau emol. Un Steiner kann ich net brauche do. Außer damit. Dann hole mer uns auf jeden Fall noch e paar Stecker. Ha, do liegen sogar e paar umeinander. Ja, pfundig. Jawohl. Stecker en masse. Was ich aa noch gleich ausprobieren kann, is, wie viel Stecker dass ich jetzt überhaupt mitnehme kann mit meim Sackel. Wie viel hammer jetzt dann? 14. Ich glaub, vorher hammer, ich weiß gar nimmer, wie viel dass mer vorher mitnehme haben könne. Entweder waren's so um die 8, 9 oder 15. Auf jeden Fall hammer jetzt weit über 15. Also des is schun emol was wert. Möcht ich behaupten. Aha. Gut, bei wie viel is jetzt Schluss? Bei 20. Aa recht. Langt, langt, tät ich sage. Langt, langt. Was noch voll geil war, was ich mer überlegt hätt, war so e Art Baumhäusl oder ebbes. Was kannt ma sich denn do noch alles zimmern do? Zwoats emol do. Ah, do hammer jetzt nix Sichers mehr. Do war e Baumhäusl mit Plattform. Oder e dreieckiges. Un dann kannt ma sich do dazwischen sogar noch e Brücken bauen, des war der Wahnsinn. Braucht halt alles en Haufe Holz, gell? Ja gut, is ja jetzt net so, als hätt ma net fei gnua Holz vor der Hütte. Warum? Tsch. Aber es is jetzt e gute Frage, was ma jetzt da als nächstes anstellen. Schade, hab noch net erwischt. Auf jeden Fall kannt ma da drinnen noch e wenig was zimmern. Entweder noch e zwoates Bettl, aber das gelangt jetzt eigentlich. Aha. Hammer mir eigentlich noch Samen? Hammer gar nix mehr. Das is ziemlich schad. Ah, kriegen ma auch kei mehr grad. Orange Paint, für was sollt ich orange Farb brauchen? Also so extravagant müssen ma jetzt net sein. Ah, den da brauch ich. Entschuldigung. Dann hammer jetzt dreimal Medizin, zweimal starke Medizin. Is auch recht. Genau, Fressen wollt ich noch. Und ich trink einmal e Schlickerl. Ah. Gasmasserl für zwischendurch. Halt, jetzt hab ich nochmal was aufgelegt. Grutzenale. Muss ich doch einigehen. Den Knochen möcht ich. Aber hab ich da net en Lurch aufgelegt? Wo is mei Quattro-Exal? Grutzenale. Dann halt net. Jetzt mich verarschen möchtst, dann hast du's jetzt geschafft, ja? Sollt ich ma da gleich irgendwo e Baumhäusl aufzimmern? Also geil war's so schon. Jetzt, wart, jetzt probieren ma mal einfach was. Da. Gell? E Katapult? Das is aber nei, oder? Das muss nei sein, das hab ich noch nie net gesehen. Was bringt denn e Katapult, bitte? Ja, voll geil. Vor allem, das hat ja net viel. Ey, das muss ich jetzt ausprobieren. Was katapultiert das jetzt bitte? Vor allem in welche Richtung? Wo stell ich das hin, Grutzenale? Jetzt wart einmal. Nee, verpisst euch. Jetzt, wenn ma das mal da her dann und in die da, die Richtung da hinten stellen. Dreh dich um. Jawohl. So. 15 Steckern. Dann brauchen ma noch e Seil. Und Ach, hau ab mit dem Stecker. Jawohl, wieder Federn gesneakt. So mag ich das. Dann hauen ma die da einmal weg. Hau weg, die Scheiße! Mir haben irgendwie noch en Mordshunger, seh ich grad. Na gut, dass ich noch mehr meine Füße in die Hand genommen hab und aufs Feuer gelegt hab. So. Bleibst du da sitzen. Merci dir. Und die anderen Federn, da is eine. Da is eine. Passt. Sau cool. Voll geiler Katapult. Gleich mal ausprobieren, was ich da katapultieren kann damit. So. Vielleicht kann er mich da von der Insel runnerschießen, das wär ideal. Ach so, kann ich nimmer nehmen. Wo is jetzt die andere? Ach, scheiße. Den hab ich gar net gesehen. Einen Baumstamm brauchen ma noch. Jetzt fix. Da, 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 dann nehmen ma mal den da. Na kumm, was is dann do los? Zand. Und ab die Luzi. Genau, a Seil muss ich mer dann noch schnell mache. Craften mer uns des aa noch. Gut, des is fertig. Seil, do hammer eh fei genua. Gut, wie laaft jetzt des ab? Was macht ma damit? Ich du jetzt zuerscht emol speichern und was fuddern und dann probieren mer den Scheiß aus, weil des geht jetzt glei sowas von nach hinten los. Halt, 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 den nemme mer aa noch schnell mit. Die 70. Vieh. So. Nein, jetzt hab ich die wieder aus Versehen ausgelöst. Mei, es is ein Greiz. Oh, is des verbrennt. Zinali. Ja, dann haue mer halt den do emol uff, gell? Ah, die han uns verbrennt, alles klar. Kann ich jetzt do schon was essen? Do hat sich aa noch nix geändert, oder? Ah, doch. Die han sich jetzt geändert, mein ich. Jetzt wart emol, jetzt probier ich den. Geht immer noch net. Was soll dann der Schmarrn? Jetzt, wenn ich die dann auf e Feier leg, kann ich die dann irgendwie noch rösten, das? Okay. Warum hab ich dann do jetzt so viel drum? Ja, krass. Ja, press da noch eine. Das gehört alles weiter. Net, dass schlecht wird. Ah, dann kann das. Aber mitnemme kann ma das net, gell? So ein Dreck. Dann hilft's wohl net. Ah, puh, mei, katapultieren mer uns mal ein wenig durch Gegend, tät ich sagen. Ah, das muss ich da noch abziehen. Okay. Ah, und dann kann ich quasi auf Gegner und sonst was schießen. Seh ich das richtig? Das is ja irre geil. Und mit was schieß ich? Oder schieß ich mich selber? Aber ich schieß ja gar nix. Was soll dann der Schmarrn? Müsst ich da noch irgendwas einlegen? Ich check's ja net. Sag's mir halt. Storner vielleicht. Jetzt wart mal, Inventar. Suchen mer uns da mal en Stor aus. Geht aa net, gell? Inventar, Stor. Nö. Okay, scheener Bug, aber es geht trotzdem net. Ach, der fallt außer. Ja gut, dann halt net. Was soll dann der Müll? Boah, was is dann das für e Viech? Kann ich das killen? Die Dinger han aber aa nei, oder? Mal schau. Ja, dann geht jetzt das net. Schee. Gut, dass ich das gebaut hab, auf jeden Fall. Ja, kann ma schon mal bringen, gell? Gut, dann. Ah, da kann ich ja noch. Hey, Luchi, Derry. Die brauch ich jetzt einmal. Dann mache mer nämlich aus em Na, stell's auf, die Gaudi. Aus eam mach ich ma jetzt noch e bissel Rüstung. Wie viel hammer denn do? Vier. Und was kann ma aus dem do mache? Stealth Armor. Ah, na, des brauch ich net. Des is e Schmarrn. Möcht ko Mensch. Halt. So. Und des kann jetzt was nochmal mache? Ah ja. Was is denn e Quiver? Und was braucht ma für den Schmarrn? Des do? Na. Du, koan Plan. Ganz ehrlich. En Stecker. Na. Hätt a sei kenne. Des do? Aa net. Nein. Zint. Aa net. Zifix. Nope. Puh, na. Ich hab koan Plan. Dann halt net. Was noch geil war, war nochmal irgend so e kleine Falle. Jetzt wart's einmal do, Leitls. Mir hammer do Was hammer denn do? Irgendwie so was. Ah, awwer do weiß ich immer noch net, wie ma so eine baut. Des is so en Dreck. So. Oder so e Bootsscheiß, der war aa voll geil. Awwer do brauch ich aa en Haufe Zeig. Oh ja. Aha. Aha. Okay. Okay. Wie hammer denn beieinander? Oha. Unser Stärke geht obi, hab ich des Gefühl. Athletismus hammer aa 0. Des is super. Unser Gewicht geht auf jeden Fall auf, alles klar. Aha, ja, schee. Super schee. Awwer 17 Tag hammer schun überlebt. Und unser Feeling is aa gut. Und ich muss Aloe finden, damit ich mich wieder heal. Okay. Jetzt wart, kann ich den Scheiß so aa fressen quasi? Dann hab ich awwer koan mehr. Gut, hilft net. Was sagt er jetzt? Ach, scheiße, falsch. Do hammer. Ah, jetzt geht's uns wieder besser auf jeden Fall. Ah, des Plus is bei dene, oder is do gstanden, weil ma irgendwie krank waren. Aa recht. Okay, gut. Wieder e bissel was gelernt do, hey. Awwer die kann ich jetzt immer noch net fressen. Ah, des Drop heißt, ich kann's glei fuddern, oder? Ja, freilich. Mei, bin ich deppert, hey. Mach den Scheiß aus. So, awwer die do han noch net fertig, oder? Jetzt wart einmal. Der do, der is fertig. Ah, jetzt steht Eat dort. Awwer vorher Drop. Ich check des alles noch net. Dann hängen ma jetzt den auf. Mir wurscht. Kann ich die jetzt schun fressen? Ja, schaut so aus. Gut, passt. Super. Jetzt komm ich langsam klar mit dem Scheißdreck do. Hey, voll geil. Awwer so e Baumhäusl war schun geil. Wenn ma des eh glei do aufstellen. Ich hätt nämlich schun gern oans. Oder so en Aussichtspunkt, awwer dann Dürfen da net überall Baam sei. Ah, du, das sehn mer jetzt glei. Ich mach jetzt da emol an hie. Da, wo war's denn? Irgendwo da, mein ich. Fast. Des da is doch aa nei. Ich weiß zwar net, was das sei soll, vielleicht a Pavillon oder so a Schmarrn. Des da braucht auf jeden Fall weniger Stamm. Das nemme mer her. Ja, das nemme mer definitiv her. So. Geht das da net? Warum geht denn das da schon wieder net? Ach, und auf den daat's auf. Aha. Ja, wenn das halt net so backen daat. Okay, auf den geht's gar net auf. Wahrscheinlich. Halt, halt, halt. Jetzt dreien mer den Schmarrn erscht emol. Wahrscheinlich, weil da, na, der Dings drunter is. Das heißt, mir machen mer's eher da her. Jetzt geht er da aa wieder nimmer auf. Ey, es is so ein Zirkus. Da geht er. Dann hätt ich jetzt gern, dass er da aa geht. Dankeschön. So. Ah, da sieht mer jetzt aber kaum aus. Naja, wurscht. 30 Stamm, bist du wahnsinnig, ey. Aber sie trauen sich irgendwie nimmer her, gell? Interessant. Da haben mer noch ein Hasi. Und ein Epilepsie-Gecko. Falls es in dem Spiel irgendwo ein Quattro gibt zum Craften, dann kommt der Gecko auf jeden. Warum kann ich den jetzt wieder nimmer nemme? Grad die Nadel zu fixe. Ja, gibt's ja net. So eine Scheiße. Wie macht mer jetzt sowas? Ich weiß net. Sagt's mir mal einer. Vielleicht ein Bogen? Nein. A Seil. Ah, Seil hab ich mal wieder keins. Dann die da. Die da. Was is jetzt das? Was hab ich jetzt gemacht? Wahrscheinlich ein Rockbag, oder? Nein, ich hab schon das gemacht. Und was tut das jetzt? A Köcher, mei freilich. Okay, gut. Aa recht. Können mer jetzt schon mal mehr Pfeile machen. Cool. Dann können mer jetzt das wieder nehmen. Ah, den hab ich noch net. Da hängen mer mal wieder ein wenig was auf. Das kann mer alles verzehren. Das kann mer essen, den da net. Ja, hängen mer den auf. Und eam da. Keine Ahnung, den hängen mer jetzt aa einfach mal auf. Ich glaub zwar, dass mer en schon essen kann, aber da steht noch Drop drum und net Eat, also mal schauen. So. Hätt mer das. Dann daat ich langsam mal wieder Samen brauchen für mein Bettl. An Samen. Und mir speiert mer den Scheißdreck einmal. Jo. Dann nemm ich jetzt eh schon wieder a halbe Stund auf, dann sag ich jetzt halt mal Habederenk. Un da dad ich sagen, in der nächsten Folge packen mer mal das Projekt Baamheisel da an. Mei, da werden wieder Kindheitserinnerungen aufkommen. Okay, dann habe die Ehr, macht's es gut, bis zum nächsten Mal. Und ich vergnüg mich jetzt erscht einmal noch mit meiner Kosmos. Servus.